السلام عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في لا فورماسيون ديال جين سيفيل ديال رمضان 2023، وحنا دابا في البروميير موديل اللي هو ميتري. هذه الحصه الرابعه ان شاء الله غنحاولوا ندير فيها ريزومي ديال داكشي اللي شفنا، لان خصنا ندوزو الموديل اخر ونحاولوا ان شاء الله نافونسي شويه في الكور. دونك بروميير مو، شنو هو لو ميتيي ديال ميتخور؟ دونك لو ميتري ابور بيت ليفاليياسيون دي كو دوفراج. بيان سور انا عندك انت لوبجيكتيف ديال الميتري انك تعرف لو بري، ولكن الفرق انه كاين الميتري وكاين ليتود دو بري. دونك بروميير شوز خصك دير لو ميتري، عاد ابري تو بو فير ليتود دو بري. دونك كيف قلت لكم انا في الحصه الاولى بان الميتري هو ساروت، هو لو موكلي ديال تقريبا ديال الباتيمون كامله اولا ديال البروجي كامل. دونك En partant de leur mesurage, le maîtrise se fait avant, pendant et après la réalisation de ces ouvrages. Donc, ce qu'on a fait, c'est que le maîtrise se fait avant le projet, ou pendant le projet, ou après le projet. Donc, le maîtrise constitue une comptabilité particulière de la construction à la fois des quantités et des coûts des ouvrages. Donc, rien ne fait ni le maîtrise, on a besoin de dire l'estimation préalable des travaux. ان استيمي بيه واحد لي بري غينفعني بوغ لا كوندوي دو ليكزيكسيون دي ترافو، انا ونسير بيه المشروع، وغينفعني بوغ لا فاكتوراسيون دي ترافو. بيان سور بوغ لا كوندويت راه خصني نعرف انه نقدر، نعطيكم واحد المثال، نقدر ندير الميتري ياك، وانا حسبت مثلا في اونيفو ديال الفونداسيون بتخصني 20 متر كيب تاع البيتون، وانا براتيكمون فاش درت الفونداسيون خدمت 30 متر كيب تاع البيتون. دونك سي كيفي كاين واحد لا ديفيرونس ديال 10 متر كيب تاع البيتون، هنا غنعرف انه كنسرق اولا كاين شي مال جيستيون. ولا كان العكس، مثلا انا حسبت في المتري انه غنخدم 20 متر كيب تاع البيتون او نيفو ديال الفونداسيون، وكان براتيكوم انا خدمت 10، دونك راه كاين شي مشكل، نسيت شي حاجه اولا كاين شي انوماري. دونك خصك تعرف بانه راه المتري راه دير به لا كوندوي de l'exécution des travaux. Donc nécessite de l'évaluation des ouvrages. Donc avant le projet, avant de réaliser une construction, il est nécessaire d'en établir le coût en tant que le client que pour l'entrepreneur. Soit qu'un client ou le client entrepreneur, alors il s'agit de délimiter pour l'évaluation du prix de l'ouvrage. Le client s'engagera aucun travail avant de connaître l'importance du budget à préciser pour réaliser la construction. Même que l'entrepreneur doit procéder à une estimation avant la réalisation afin de remettre les propositions valables quand il fait appel à ses services. C'est le client ou bien le maître d'ouvrage. يقدر يبدل كاع البروجي، مثلا تعطي انت واحد البروجي ويجي داك المونطون طالع بزاف ما يقدرش عليه، يقول لك شوف انا هاد البري ما نقدرش عليه، واش نقدروا نديروا دوطخ مانيير باش نمينيميزيو في البري. وهكا كتبقى لي سوليسيون، يعني الميتري ضروري قبل البروجي. عاد بوندون البروجي بور لا بليبار دي كونستركسيون L'entrepreneur ne dispose pas d'une trésorerie suffisante pour assurer la réalisation complète de l'ouvrage. Dès lors, il demande au client de verser des acomptes périodiques en nom en fonction du travail exécuté. État de situation. Généralement, l'entreprise ne connaît pas le prix complet de l'ouvrage. Là, tu connais un richouïa. Alors, je vais te dire. كتجي لونتربريز كتخدم داك الشهر الاول مثلا كامل من عندها حتى لافان ديال الموا، وكتطلب من لونتربرونور من الميتر دوفراج ولا من الكليو انا نخلصها. دونك كيدير معاه الميتري ديال لي طرافو رياليزي اللي هو غنسميوه دي كونت، و تيفيرسي ليها هذاك لو مونطون ديال لي طرافو لي خدمات. عاد ابخي البروجي، دونك اون فوا لو طرافاي تيرميني اون دوا بروسيد او بليطون au règlement des dépenses. Alors une estimation précise est nécessaire puisque d'une part projet initiaux, on peut subir certaines modifications, d'autre part les prix initiaux des matériaux et de la main d'œuvre on peut varier au cours de la réalisation. Non, notre chose qui s'appelle la révision de prix. La révision de prix ou un acte donc les prix les clients ont quitté de long. Maintenant, خدمتي مثلا سيما
ب 65 درهم، ولكن بديت المشروع هو تبدل البري هذاك السيمة غلات، وقعت واحد لاكريز ولا تزادت الأسعار كيف وقع دابا حاليا نيت، الله يصاب يا ربي آمين. إلا تزاد الأسعار هنا غطالب أنك دير لا موديفيكاسيون دي بري، غدير لا ريفيزيون دي بري، وطبيعة الحال كاين دي كوفيسيون كنخدمو بيهم، ملي كدار لا ريفيزيون دي بري كيتبدلو لي بري. Donc, l'estimation de la valeur des ouvrages exécutés présente une importance capitale aussi bien pour le client que pour l'entrepreneur. Donc, les actes de maîtrise. L'estimation sommaire. L'estimation sommaire. Donc, les estimations sommaires sont des évaluations rapides et plus ou moins approchées de travaux à réaliser. On va faire un tableau, on va faire le bord d'or. هذاك البوردورو ما يكونش كيف خدمت معكم انا في الفيديو اللي قبل اون ديتاي، فيه ديمونسيونمون في لا، هذا فيه غير نيميرو وفيه ديزينياسيون وفيه لينيتي في الكونتيتي. هذاك الكونتيتي ما كيعطيكش ان جيستيفيكاسيون كيف تحسبها، مثلا تكتب لك البيتون بروبرتي 20 متر كيب، تكتب لك مثلا كفراج احنا مثلا 10 متر كاري، دونك ما تيديرش لك لا بريسيزيون، ما تيحددش لك شحال، هنا كيبقى انت اللي خصك تحدد. Ils sont fréquemment utilisés pour les autres des projets ou bien les auteurs des projets pour évaluer le coût de construction envisagé et permettre ainsi à leurs clients de déterminer un budget pour les travaux projetés. Les estimations sommaires peuvent être plus ou moins précises suivant l'état d'avancement du projet. Ainsi, un architecte pourra donner une première estimation sommaire d'un bâtiment en se basant sur son expérience. Puis une deuxième estimation plus précise lorsqu'il aura réalisé l'avant-projet de la construction envisagée. Bien sûr, l'architecte peut lui donner un bordereau. Avec le bordereau, il peut lui donner un bordereau de prix. Il peut lui donner un bordereau dans la désignation, dans l'unité, dans la quantité, dans le prix. Il peut lui donner suivant les ratios. انا ديجا كنشوف معكم راسيو ديال الكفراج، ونقدر نشوف معكم في شي حاجه اخرى لي راسيو اخرين. انك ممكن تحسب البري بلا ما تحسب كاع المتر، ولكن كيبقاو لي راسيو كيبقاو غير استيماسيون ماشي بريسيز غير تقديريين. ولكن ملي تيعطي الكليون او بيان لو ميخ دوفراج كون اي لي داكور تيقول صافي اوكي انا جو سوي داكور بور يعني بور هاد لو بري هذا. كون Il est d'accord pour le prix. Dans ce cas-là, tu peux faire l'avant-métrie détaillée. Fait le halal, il faut dire l'avant-métrie. Regardez maintenant là le bordereau dit les quantités. Regardez les quantités ou le bordereau dit les prix. Donc le bordereau dit les prix. Soit il y a l'architecte, après, on peut dire un point détaillé. Alors devis, CPS. Au CPS, on a le cahier de prescription spéciale. On a le cahier de prescription spéciale où il a pour objectif de préciser le mode opératoire, préciser la manière de faire, préciser les matériaux à utiliser. Donc, tu as mis le mot en fait. Supposons d'abord que tu cliques là. عافاك صبغ لي واحد الحيط، نتا غتصبغو بالحمار بالصفار بالزرق باللي بغيتي، وكي قلت لك لا صبغ لي الصفر بالحمر، دونك هنا حددت لك واحد شويه، ولكن غتستعمل كولورادو مرمره اللي بغيتي، اللي قلت لك لا صبغ لي هذا الحمر بكولورادو، هنا غتصبغ بالحمر بكولورادو، ولكن غدير كلش وحده، لانك نتا اونتربرونور غتبغي تمينيميزي من لو بخي، الوغ غادي نقول لك لا غدير مثلا تحك الحيط عبخي دير. حليه غدير بريمير كوش دوزيام كوش. دونك لوغسكو ابخي اتود دي افون بروجي اي دي استيماسيون سومير لو كليون ديسيد دو رياليزي لا كونستركسيون. الوغ لوغسكو ابخي اتود دي افون بروجي اي دي استيماسيون سومير لو كليون ديسيد دو رياليزي لا كونستركسيون اي دون اوردر ا لارشيتكت ديتابلير لو بروجي ديفينيتيف. الوغ ممكن نقول بانه كاين لو بروجي بريالابل توك مبدئي حتى كيوافق عليه لو كليون، عاد كدير واحد ليتي دو بروجي ديفينيتيف هي كتكون اون ديتاي وهي اللي كيدير فيها لافون ميتري ديتاي ديالو. سو بروجي دو بيرميتر لا ميزون اون كونكورونس منافسه دو بليزيور انتربرونور اون دون لا سيرتيتود كو لي بري رومي بار سو سي كوريسبوندون ا اون ميم فوليم دو ترافاي.
دو بليس لو بروجي سير دو غيدي بوندون ليكزيكسيون دو ترافو. هذه مهمه، بمعنى انه فاش كنديروا ليتيد بروجي ديفينيتيف حنا غادي نديروا سو كون ابل لابيل دوفر، يعني غنديروا طلب عروض. دونك غادي نخرجوا هذوك لو بروجي تينو. وهادشي كدير الدوله، الدوله فاش كتبغي تقاد ان بروجي مثلا ديال ايكول ولا بون ولا تونيل ولا تيران ولا اي حاجه بغيتي، كدير ان ابيل دوفر، وكاع لي بروجي ديال الدوله كتحطهم في لو مارشي بيبليك، في السيت ديال مارشي بيبليك .gov.ma، باش هكا الدوله كتضمن الشفافيه. ملي كدير لابيل دوفر، ملي كدير لابيل دوفر هنا كيوليو كاع الشركات من حقهم يجيو يعمروا على داك المارشي. دونك ملي كيعمروا عليه تيعطيو لو بري، ولكن الدوله باش غتضمن بان كاع الشركات اللي غادي يعمروا باتين مختلفين غيديروا نفس العمل، يعني خص يديروا ميم فوليم دو ترافاي ويديروا ميم كاليتي دو ترافاي، لان بغات واحد الكاليتي معينه وبغات واحد لو فوليم، يعني واحد المتر معين. فهاد الحاله غنديروا سي بي اس لو كاي بريسون سبيسيال اللي غيوصف لي ترافو كاملين بالكونتيتي وبالترافو، يعني بالكاليتي ديال ترافو وبالكونتيتي. دونك هذا هو سي بي اس. Donc parmi les éléments que doit comprendre le projet figurent les devis. Aul haja ou devis descriptif. Il décrit tous les parties d'ouvrage qui seront demandées aux différents corps d'État concourant à la réalisation du projet. Il doit être complet pour ne laisser place à aucune interprétation et doit être très clair. En principe rédigé par l'architecte ou l'ingénieur. Ces devis descriptifs sont en fait rédigés par des maîtres collaborant étroitement avec les auteurs du projet. On joue d'abord le devis quantitatif. Donc, on a un semi descriptif qui offre les travaux. Maintenant, l'article numéro 1, travailler sur le terrassement par les engins. Donc, qu'est-ce qu'on a lancé? On a le devis quantitatif, on a un semi bordoro. Et on a le bordoro, on a retenu les quantités. Donc, donner les quantités de toutes les parties d'ouvrage. Ces quantités sont déterminées par le maîtreur qui, à partir des plans, décompose le projet en éléments simples qu'il mesure. C'est le travail le plus long et le plus spécifique des maîtreurs. C'est l'avant-maîtré. L'avant-maîtré est fait suivant une méthode et une code qui seront connus ultérieurement. دوفي استيماتيف هو اللي هذاك البوردورو الى عمرتيه بلي بري غيتسمى دوفي استيماتيف. دونك دوفي كونتيتاتيف هو ستان بوردورو فيه نيميرو، فيه ديزيناسيون، فيه لينيتي، فيه كونتيتي، وفيه بلاصه البري انيتير مع البري توتال خاويين، يعني البري انيتير والبري توتال خاويين. شكون كيعمروهم؟ لي زونتربرونور. ملي كيعمروهم ما تيبقاش يتسمى ان دوفي كونتيتاتيف، ما تيبقاش يتسمى ان بوردورو، لا كيولي كيتسمى ان دوفي استيماتيف. دونك دوفي استيماتيف دون لي بري اونيتير دي زيليمون بارتي دوفراج اون ملتيبليون سي بري بار لي كونتيتي استيمي اي اون اديسيون لي ريزولتا اون اوبتيان فينالمون ليستيماسيون توتال دي كو دو لوفراج. دونك اتاشمون كنت ديجا شرحتو، اتاشمون هو الميتري اللي كيدار سير شونتي باش نديرهم لي ترافو اللي غيوليو ما يبقاش يبانو. دونك سو سون des documents qui constatent des travaux réalisés mais qui par la suite deviendront inaccessibles ou invisibles. Ils peuvent être écrits ou figurés. Les attachements sont nécessaires pour tous les travaux faisant l'objet d'un prix de règlement particulier. Ils sont inutiles dans le cas de marché traité au prix global ou forfaitaire. Donc, les attachements doivent être signés et datés par les deux parties contractantes, car une fois pris, ils deviennent définitifs. Il importe donc qu'ils soient complets, précis et présentent de façon claire. Les attachements peuvent concerner les travaux de terrassement, de fondation, de tous les ouvrages exécutés sous le sol. Ils peuvent être concernés les travaux de l'élévation qui ne figureront pas sur le plan. ليكزيكسيون. انا كنشرح لكم بان لوطاشمون هو الميتري اللي كيدار بور لي طرافو اللي واحد القطعه ما غاديش تبقى تبان، بحال لي سوميل الا درتي ليها الرومبلي الا ردمتيها ما غاديش تبقى بان. دونك خصك انت تحاول دير ليها الميتري باش ملي تفوتها تقدر انك دير ليها الميتري. alors نكملو. دونك وصلنا ليطا دو سيتياسيون. دونك سيتياسيون او ليطا دافونسمون دي طرافو
sont des maîtres des travaux exécutés et des relevés d'approvisionnement effectués sur le chantier, donc des comptes qui sont sur le chantier, au cours des travaux, à une date déterminée, ils sont. Donc, le maître d'ouvrage nous donne suivant le cahier de charge. Ils sont établis pour justifier les demandes d'acompte présentées par l'entrepreneur n'ayant qu'un caractère provisoire. Ils peuvent être approximatifs sans trop s'écarter de la vérité. Les états d'avancement sont aussi nécessaires dans d'autres cas, tel arrêt momentané du chantier, retour du chantier le changement des maîtres d'ouvrage, le projet qui est intégré ou changement de l'entreprise, l'entreprise mais le donc l'état de situation et faillite de l'entreprise. L'entreprise a faillite, entreprise voilà. Dans ce cas, ils sont établis avec le plus rigoureuse précision. Compte pro rata. مزيان فهم واضح ما كانش شرحته من قبل. لو كونت برو راتا هو اللي كيدار في لوكال عندنا واحد الشونتي وفيه بزاف لي زونتربرونور وبيان سيغ هادشي اللي كيوقع نيت كتلقى عندك واحد الشونتي فيه اونتربريز ديال الكليما اونتربريز ديال بلومبري اونتربريز ديال كروز دوفر اونتربريز ديال الجليج اونتربريز ديال الفايونس اونتربريز ديال العود دونك تيكون عندنا بليزيون اونتربريز كل وحده والاختصاص ديالها ولكن تكون عندنا شونتي واحد عندنا مير كلوتير واحد عندنا غارديان واحد الماء سورس وحده الضوء كلشي كيستعملوه دونك هذوك الشيء اللي هو مشترك شكون خصو يخلصو هذاك الشيء اللي هو مشترك كتخلصو لونتربريز اللي عندها لا غون بارتي عاد كدير ان كونترو كتقسم على حسب البورسونتاج ديال كل الشركه باش تخلص شحال جاها في البورسونتاج دونك لو كونت برو غاتا كومبرون تو لي فري دو شونتي ريليفون دو لونسومبل دي زونتربرونور les consommations liées à l'eau, l'électricité, clôture, provisoire chantier et le gardiennage. Il est géré au cours des travaux par l'entreprise qui détient de l'eau le plus important et son montant est réparti entre les entreprises au prorata du montant de leurs travaux spécifiques. Tu cliques. Donc, il est bien sûr, il est le pourcentage de toute l'entreprise qui est en train Il y a une entreprise qui est en train de faire la partie qui est en train le pourcentage qui est عندنا واحد لونتربريز صغيره شاده واحد لابارتي صغيره بيان سور غتخلص في الكونت بوغاتا واحد البورسونتاج اللي هو صغير ما دخلش غير هادو ولا كاين حتى اش كيتسمى داك البيرو دغينيو الويفي الا كان التليفون الا كان كيتستعمل مشترك ريفيزيون دي بري En raison de l'instabilité relative des prix des matériaux et de la main-d'œuvre, la plupart des marchés comprend une clause de révision des prix avec la formule A appliquée. Les travaux peuvent parfois durer plusieurs années, il est donc nécessaire de tenir compte des augmentations possibles des coûts de production. La révision des prix est faite à la fin des travaux et est réalisée tranchée par tranchée en fonction des états de situation, en appliquant au montant de l'acompte correspondant les coefficients obtenus à partir des indices du coût de production applicables à la période considérée. La révision des prix est habituellement faite par le maîtreur qui a établi le devis de l'affaire et a suivi le chantier. Donc, là, quand je vous explique, la révision des prix est faite dans le cas où vous avez fait un projet ou la modification du prix sur le marché. C'est-à-dire que le ciment est glacé ou le sable est glacé ou le gravier est glacé. Donc, vous avez besoin de faire une révision des prix pour que vous ayez le prix jadid. Les mémoires. Donc, il y a des formules. Les mémoires sont établies en cours des travaux ou postérieurement à l'exécution de ceux-ci et constituent la facture détaillée de la construction réalisée. La quantité des différents ouvrages sont établies après mesurage, c'est-à-dire relevé exécuté sur le chantier. Ces quantités sont multipliées par les prix unitaires convenus. L'ensemble des valeurs de différents ouvrages constitue le montant des mémoires présentées par l'entrepreneur à son client. Mémoire, c'est le maître qui est sur le chantier, dans le cas de la fin des travaux, et le projet. Donc, dans le tableau,
يعني ديال لافومتري ديجا كنشتو معاكم، دونك نيميرو هذا حسن يكون نفس نيميرو اللي عندك في سي بي اس، ديزينياسيون بحال السوميل كوفراج بوطو هكا، يونيتي نومبر دي بارتيسيون بلابل هادشي اللي كيتشابه، ديمونسيونمون لونغور لارجور لا هوتور، اي لي كونتيتير اللي يكون فيها ثلاثه، اوكسيليير شي حاجه غير زايده بحال شي اوفيرتور ولا بارسيال شي حاجه مازال ما كملناهاش غنزيدو عليها، اي ديفينيتيف ولا كانت شي اوبسيرفاسيون ولا شي ما بغيت تزيدها. Voilà, on va le devis quantitatif. Et numéro de référence, désignation, l'unité, quantité, ou on peut le nommer jusqu'à bordeur. Rédaction des prix du tableau du devis estimatif, le prix unitaire ou le prix total, bien sûr, les entreprises. Rédaction ou bien forme de la présentation du devis descriptif, le descriptif, yani, طريقة العمل أو لا وصف شي حاجة أو لا. دونك أفومتري أول حاجة بدينا ليها هو تيراسمون، والتيراسمون غنشوفو لي تيب ديال لي فوي. دونك لو تيراسمون دو فوي لي زوفراج دار كونستيتي أ كروزي حفير دون لو سول بوغ يبوزي دو لا ماسونغي تيل كو فونداسيون لا كاف فوسي روكار كوندويت. دونك على شنو غدير فيه، ممكن تحفر باش دير فونداسيون ولا بدير لا كاف ولا بدير واحد الفوسي ولا روكار ولا. Donc mes zirages, qu'est-ce que tu as fait? Généralement, des blés remblés de toute nature sont évalués par mètre cube. Donc, c'est important de savoir que le terrassement fait des blés, fait décapage, fait des blés, fait remblés, fait terre évacuée. Décapage qui est fait par mètre carré, des blés remblés, terre évacuée qui est fait par mètre cube à partir des plans. Donc voilà, fouille d'excavation. Allez, quand tu as fait, qu'est-ce qu'on a fait de ce carton-là? Faire la hauteur, faire la largeur, faire la longueur. Puis, on rigole ou en tranché, qu'est-ce qu'on trouve là? Réelle fois, on fait en tranché, la hauteur d'IA dépasse 1 mètre, ou fait on rigole, la hauteur d'IA, il est inférieur de 1 mètre. Donc, puis, on puis, ou là, on pieux, il y a quelque chose qui dit le bire, ou quand on fait les pieux. Les pieux, les potons, c'est une dérouffe locale à marquer la fondation. Donc, quand on Donc, quelles sont la forme en plan? Ils répondront en deux conditions suivantes, simultanées après. Donc, dimension maximum en plan inférieur de 2 mètres et profondeur supérieure de 2 mètres. Toutefois, les fouilles dans une dimension en plan supérieur de 2 mètres seront considérées comme une fouille en puits. Lorsque leur profondeur sera supérieure ou double de la plus grande dimension de plan. Remarque, au cours de l'élaboration des projets, le maître d'œuvre établir des articles définissent le mode de mesurage et la composition de chaque prix unitaire. Généralement, pour faciliter les calculs, chaque prix unitaire comprend la fouille proprement dite avec fourniture d'explosifs s'il y a lieu, le blindage, le gîte de pelle ou autre procédure, le transport du déblai à la décharge publique, la main d'œuvre et toute autre suggestion concernant l'exécution. قال لي بانه فاش كندوي على الديبلي او الرومبلي هنا راه كندوي على كاع حتى شي بيه خصك داخل فيه. مثلا غتستعمل اكسبلوزيف ديناميت بحال لو كان كيدير او سي بي، راه غيستعمل راه هذاك البخي يكون داخل فيه. انت ما غاديش تستعمل هاد الديناميت، المغرب هادشي ما تيكونش فيه بزاف، ولكن غتستعمل بلانداج، غتستعمل مثلا غطيح لك واحد البالا ولا هذا غتدخل في لي شيت ترونسبور ولا دي شارج، هادشي كامل حسبو في البري تاعك. حنت راه ملي كتعطيهم واحد البري راه تيكون داخل فيه هادشي كله. دونك لا ماسونغي، اون كلاس سو لو نو دو ماسونغي تو لي زوفراج دون ليكيل اونترون لا بيير لي بيير ناتشوريل تيل كو لي بيير دو كارييير لي كايو لي بيير ارتيفيسييل اي كومبوزي سيراميك تير كومبريمي بريك تير كويت. دونك ماسونغي دو مويلون، خصني نعرف بان باش نهنيكم ان الماسونغي في دو تيب، إما تكون ماسونغي بريك بلان هذا كيتحسب باغ متر كيب، وإما تكون عندي بريك كور كرو أو لا أغلو هذا خاوي من الوسط، دونك هذا كيتحسب باغ متر كاري. دونك ميزيراج إكستري دو في جينيرال داركتيكتور ماروكان لا ماسونغي دو مويلون وداك تحجر الصفر بوغ فونداسيون ميغ أون إليفاسيون أون فوت سورون ميزيغي توت فيد ديدوي توت فوا لي فيد أيوم موان دو 5 ديال 0.05 متر كاري دو سيكسيون. لي تيو دو فيمي
où les abats de poutre prenant appui sur les murs ne seront pas déduits du kip. Le kip est déterminé d'après les dimensions données par les plans. Donc, les quantités d'ouverture sont très grandes, 0,05 m2, mais maçonnerie des briques ou agglomérée. Le devis particulier fixera la catégorie des briques, briques pleines, briques creuses, briques perforées. Leurs dimensions et leur provenance selon les âges privés, il est eux de même pour le parking. Mesurage. Les murs ou les murs en maçonnerie de briques en aggloméré sont mesurés par mètre carré. Alors, la surface sera déduite à partir du plan d'édiction fait de toute vide sans plus valide pour raccorder aux autres maçonneries adjacentes. Je vais vous donner l'exemple. Voilà. Donc, هنا, il y a le moment où nous avons la maçonnerie et le mur. Nous avons le moment où nous avons le bab ou la chargeon. Nous avons le moment auxiliaire. Et nous avons le moment où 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 nous avons le auxiliaire où nous avons le définitif. Bien sûr, nous avons le moment par mètre carré. Donc, nous avons le moment وهذا نحسبه في اكسيليير وندير نحطو ديفينيتيف فوالا جيسبر تكون فهمتوني دونك غادي ندير البريك ديال المير كامل هو في بارسييل ونكتب ادي دوير ونحسب لي بورت ونحطهم في اكسيليير ونحسب لي فونيتر ونحطهم في الاكسيليير وندير هذا مو هذا مو هذا ونحطو في ديفينيتيف في ديفينيتيف دونك بالنسبه للبيتون. Donc, la volumétrie d'un projet en béton s'effectue généralement en trois étapes. Le béton fait le béton, fait l'armature et fait le couvrage. Alors, le béton armé ou non, un anneau armé sera mesuré en mètres cubes à partir des dimensions du plan en béton. Et on a cette dimension là, on a le plan, on a le béton, ou on a par mètres cubes. Les armatures, s'il y a lieu, étant comptées à part et au point. Donc, qui est par kilo ou qui est par tonne. Alors, enfin, le coffrage est en compte à part mètre carré. Donc, le coffrage qui est par mètre carré. Toutefois, dans certains cas, on peut ramener l'ensemble à un seul prix, le mètre cube. Tu peux donner le prix. مثلا تقول لهم البيتون سميل 20 متر كيب ولكن في البري كتدخل فيه كل شيء تقدر alors ce prix comprend la valeur de la quantité de béton, l'armature et de coffrage mais on doit connaître tout de même pour établir ce prix. ولكن تقدر يحط عليك الاركتيكت ولكن انت كوم انتربرونور باش تعمر البري لا خصك دير الحساب اللي درنا في المتر كامل باش تعرف البري ديال كل واحد وتجمعهم يعطيك البري توتال والا غتضيع غتضيع شي حاجه. Les proportions d'armature en kilogrammes par mètre cube, ou les déjeuners comme maintenant, les rations de béton, ainsi que la proportion de coffrage. Donc, quelle est la ration du béton, quelle est la ration du coffrage, quelle est la ration du béton terme. Alors, remarque, il est plus exact de déterminer chaque élément à part, c'est-à-dire béton, armature, coffrage. Donc, précise, il est précisément, ce que je sais, c'est que le béton bourdon, le coffrage bourdon et le ferraillage bourdon. Donc, vérification d'avant mètre. On vérifie surtout les quantités les plus importantes. Ce contrôle peut se faire à l'aide des ratios donnés par statistique. Donc, une chouette question de Goulia, les statistiques ou les ratios minjaw d'après la statistique. Très bien. Qui fait les statistiques? Il y a un conducteur de travaux. Il y a un chantier. Il y a un chantier. Il y a un bible. شنو هي ام بيبل؟ عندك واحد لاجوندا، عندك واحد بلوك نوت كتقيد فيها لي دوني. دخلت انا للشونجي لقيت لي زوفري يلاه غيبداو مع تسعود يديروا الكولاج تاع البيتون، دونك قيدت انا تسعود شحال من خدام كاين؟ كاين مثلا ثلاثة سالاو مع أربعة، حنا مثلا دونك من تسعود لربعة هاديك شحال من ساعة؟ سيبوزو مثلا ستة، غندير ستة سوايع خدمو فيها ثلاثة خدامة سالاو الكولاج تاع البيتون، دونك هذا صدوني غنخرج منو غاسيون. نعطيكم مثال اخر، مثلا كملنا الريتشوسي وتقامت عندنا ب 10 مليون والسيرفاس ديالها هو 120 متر، دونك غندير 10 مليون ديفيزي على 120 متر وغتعطيني شحال من بري بوغ 1 متر كاري. فوالا، دونك هادو هما لي غاسيو.
دونك ما فهمتوش، نعاود ندير ان شاء الله في الفيديو الجاي تجاوبني في واتساب. دونك كونتيتي دو بيتون بور سوميل ديفيزي على سيرفاس دو باتيمون غتعطيني 0.07 متر كيب بار متر كاري. هذه مهمه علاش؟ حيت ابخي الى عندك واحد الباتيمون غتشد غير السيرفاس ديالها وتضربها في 0.07 وتعطيك شحال خاصك في البيتون بور سوميل. هذه ديال لي بوطون اي لونغرين، دونك على سيرفاس تاع الباتيمون هي 0.055 متر كيب بار متر كاري. ليليفاسيون فوالا لي راسيو اللي ممكن تخدم بيها، وهاد لي راسيو غينفعوك بزاف باش انك دير بيهم واحد ليستيماسيون. دونك لا كونتيتي دو بيتون جلوبال ديفيزي على سيرفاس باتيمون غتعطينا 0.35. دونك هذا سيتان موين باش انك دير لا فيريفيكاسيون بلا ما تمدي. ما بغيتش نطول الفيديو بزاف، دونك غادي نحبس ان شاء الله هنا، وان شاء الله غادي نكملو في لي بروشين فيديو ونحاول افونسيو لان تعطلنا شويه في المتري. تعطلنا شويه في المتري، غنحاول افونسيو ان شاء الله شويه. اللي غنطلب منكم يعني اليوم غتخرجوا ليا هاد ليكزارسيس. فوالا هذا دونك هاد التمرين نطلب منكم تخرجوه، و لي كيسيون ديالو هاو، وندير معكم ان شاء الله ندير معكم التصحيح كيف موالفين في الجروب واتساب. دونك رمضان مبارك ان شاء الله، هذا رمضان يكون رمضان ديال المغفره ديال الذنوب وديال ثبوت الاجر يا ربي امين، وان شاء الله يكون عام فلاح وعام خير للمغاربه كاملين والامه الاسلاميه كامله ان شاء الله يا ربي امين. شكرا.